Sound check. Okay. So good morning na sa aton yung mga FB. Good morning sa aton yung mga kapianan, yung mga kuturan. Na sining aga nag-preparar na no sa ilang mga palamahawon, sa ilang mga estudyante, kay klase subong. No, sa tanan naton yung mga FB, no? Sa aton yung mga kapamilya, good morning. Sa inyo tanan-tanan, welcome. Welcome sa atong pagpangalagad siningaga sa aton yung morning devotion. So, wali ni, subong lang, no? Nga, last day ini, isang aton niya 5 o'clock, no? To 6. Okay, boss, balik kita sa normal, 6:30 to 7:30. So, siningaga, no, magpamalandong naman kita sa pulong sa Ginoo kag dalayawon gid ang Dios nga sining aga. No, ari naman kita nga sa diin magatuon nga magpamalandong naman kita sa mga pulong sa Ginoo nga sa diin amo ini ang pinaka importante no, sa aton sa kakabuhi ang pulong sa Dios. No, kay Mateo chapter 4 verse 4 nagaambal ang tawo hindi gid lamang mabuhi sa tinapay kundi sa mga pulong man nga nagahalin sa aton Dios. Nga mo ina ang aton diri kinaistoryahan kada aga no, sa sini nga programa ang aton morning devotion. So sa aton nga mga kauturan ha, sa liwat good morning. Palabiligid sa kay Ma'am May which Bilgerier no? Silberger dira sa Germany. No, good morning and also sa kay Ma'am ano ganina Ma'am Victoria diga okay. To kay naigli sa ako niya mic. No, sa liwat no good morning. No kay Ma'am May which build ano gani Silberger. No kabudla i-pronounce no. Kag subong man sa kay Ma'am Victoria Bicaro no. Naga-bisyo akon mic mo reo na kay ara na no. Sige. Kaga sa tanan naton nga mga kabiyan nga mga kauturan sa liwat good morning. Welcome gid liwat sa aton morning devotion sa sining aga. Upod sa inyo kubos ang alagad. Oto jud kay Cristo Brother Joby Sandelian. So sining aga magapamalandong na kita sa pulong sang Ginoo. But before na magapamati kita sa isa ka banon, then magapangamuyo kita para makasugod kita sa aton nga morning devotion sa sining aga mga kabyanan kag mga kauturan. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Salamatan ang tanan nga, nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdait ko, diha lamang kanimo sa kinabuhi ko, Jesus uday kun ka. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga, nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdait ko, diha lamang kanimo sa kinabuhi ko, Jesus uday kun ka. Kay sama sa ulan, ginabuang yugma mo, sama sa adlaw, musigla ka sa kinabuhi ko. Sama sa ulan, ginabubong panalangin mo, dawagon ko ang tanan, Jesus. Kay sama sa ulan, ginabubuang lugma ko, sama sa
Musigla ka sa kinabuhi ko. Sama sa ulan, ginabuong panalangin mo. Nawain ko ang tanan, Jesus. Kinabuhi ko, simbahan ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ng tanan nga, nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa cross. Igapan ng pagdaig ko, ihalamang ganimo sa kinabuhi ko. Jesus, uday ka, kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musigla ka sa kinabuhi ko. Sama sa ulan, ginabubong panalangin mo. Tawagon